Saludos peramelidos de la familia de los mamíferos marsupiales, yo soy Tiago Lucrash y en esta ocasión vengo con un tema que aparte de las bandas sonoras pocas veces se ha tocado en profundidad, al menos dentro de la saga de Crash Bandicoot. Y así como en otros apartados, este también está hecho con sumo cuidado y con mucha atención al detalle que en muchas ocasiones cuesta creer. Estoy hablando nada más y nada menos que los efectos de sonido, ya que esto ocurrió en una etapa muy temprana de mis experiencias jugando videojuegos, donde ingresaba a los menús y me pasaba subiendo y bajando la música o los efectos mencionados para ver cómo sonaban de manera individual y tener una escucha más limpia de las cosas que me llamaban la atención. Y tengo que aclarar que yo sé que para muchos temas como este son algo o bastante aburridos, pero quería hacerlo de todos modos, así que para aquellos curiosos del tema espero que este video sea de su agrado. Todos comprendemos como efectos de sonido o FX a la interpretación sonora que a veces se retocan de maneras artísticas para dar peso, verosimilitud a un objeto o entorno dentro de un medio audiovisual como películas, videojuegos y sus derivados. En algunas ocasiones que oía estos efectos por separado quitando la música, descubrí algunos sonidos en particular que llamaron mi atención y me gustaría resaltar. Para empezar, tenemos los sonidos de las olas del mar y las gaviotas, haciéndonos entender que nuestro personaje está naufragando en una isla que no pareciera conocer. Los pasos de Crash también tienen unos sonidos bastante agradables, como si anduviera pisando grava, un sonido bastante relajante para muchos. Bueno, sobra decir que en algunas superficies en concreto, las pisadas de Crash tienen otro sonido que suele dar mucho en el blanco. A continuación, este sonido queda muy bien mientras vemos cómo aparecen las cajas que se activan con el interruptor, y aunque suenen como burbujas explotando, le encontraron un uso interesante a este efecto de sonido en particular, ubicándolo de esta manera. Este sonido de como dos ladrillos frotándose le da mucho peso a estas estructuras, además de que refuerza lo peligroso que es pasar sin cuidado. Aquí necesitamos prestar mucha atención, ya que la roca que nos persigue se torna más imponente de lo que parece, y es por el efecto de sonido que tiene esta gran piedra al dar unos saltos. Con cada estruendo en el suelo, este sonido incrementa mientras la roca realmente esté cerca, sobre todo con el último golpe que da antes de caer. El siguiente caso es uno bastante curioso, ya que todo parece normal, todo tiene efectos de sonido acorde donde estamos, pero ¿no sientes que falta un sonido o varios en específico? Muchos recordamos que el río suena en estos niveles, pero ¿por qué no suena? Incluso podemos oír peces chapoteando y una cascada más adelante. Ahora solo activemos la música, y es aquí donde se encuentra el efecto de sonido del río, incluso de algunos insectos y otros animales como suele ser en la mayoría de soundtracks de este juego. Mi teoría al respecto es que para no sobrecargar efectos de sonido y se mezcle todo con posibles errores, sonidos bucle, etc., pusieron los sonidos ambientales en la música, una solución muy inteligente. A diferencia del caso anterior, aquí sí pusieron el sonido de la lluvia y de los truenos como sonidos ambientales. No está sincronizado con las luces de la pared, pero eso es algo que si no te cuentan no te enteras. Este truco también es bastante bueno, se trata del efecto que nos hace sentir dentro de un templo una ruina muy antigua y abandonada, salvo por algunas criaturas hostiles.
Se trata de darle una pequeña pero notable reverberación a todos los efectos de sonido que ya habíamos oído, junto con otros nuevos, para que se escuche con un poco de eco. Incluso el juntar vidas y frutos Wumpa tienen ese efecto, sonidos que no deberían ser afectados por ser parte del HUD del juego, pero son esos pequeños detalles lo que les da algo más de inmersión a todo esto. Para Crash Bandicoot 2 los detalles no hacen más que sumarse. Aquí va un ejemplo. Verán, aquí la lluvia empieza leve. Prestémosle atención a la pantalla y al sonido. Este irá creciendo a medida que vayamos avanzando en el nivel. Podemos notar cómo la lluvia va aumentando de intensidad. En esta parte la lluvia está en su punto más fuerte, pero por si no se han dado cuenta, no se preocupen, que hay un modo de demostrarles cómo cambiar la intensidad de la lluvia de nuevo, cuando lleguemos a un lugar con techo. La lluvia esperará pacientemente que salgamos para que pueda volver a activarse, pero siempre de manera regulada. Si salimos un poco, la intensidad será mínima, pero mientras más nos expongamos al exterior, más fuerte será esta lluvia. En niveles con lluvia de Crash Bandicoot 2 siempre habrán partes donde lloverá más fuerte o despacio según la sección del nivel para meter presión, como el camino que abre la gema verde en Ruination. Los portales suenan similar a Crash Bandicoot 1, pero a medida que avancemos, más sonidos bajos tendrá el portal, aumentando una especie de soplido en el audio diciéndonos que estamos muy cerca de llegar. Pequeña pausa para decir que hasta la sierrita de las tortugas tienen sonido. El efecto de sonido de la nitroglicerina es uno de los más curiosos dentro de la saga, imponente y fascinante. Como es un componente químico altamente volátil por la temperatura o por algún golpe brusco, decidieron darle sonidos como de frascos o botellas de vidrio para dar una sensación de fragilidad, a la vez que sumamente peligrosa e inestable con esos pequeños brincos que da. Definitivamente por cómo suenan estos pilares no quisiera pasar por debajo cuando estén aplastando el suelo. El detonador de nitros también tiene un sonido interesante, una mezcla entre explosión y un vidrio rompiéndose, para relacionarlo con las cajas explosivas al contacto mientras estamos en una zona segura. Esta es la versión de las piedras en Crash Bandicoot 2. Como está cubierta de nieve, el sonido debía ser algo más suave, pero sin dejar de ser esa piedra que intentará aplastar a nuestro personaje. Por eso también, al dar estos brincos que hacía la piedra en el Crash Bandicoot 1, al caer en el suelo también suena muy estruendoso, incluso diría más que en la anterior. Incluso, para que suene un poco más peligrosa la persecución, colocan unas minas explosivas que, si bien Crash puede pasar con facilidad, la piedra termina por pisarlas y llenar el nivel con sonidos de explosiones por todas partes. Crash pisando otras superficies, en este caso piezas de metal. Personalmente considero que las pisadas del personaje y el terreno donde suele ir están muy bien cuidadas y tienen sonidos muy agradables de oír en la trilogía entera.
Efecto de sonido de un barril metálico rodando. Suena pesado y altamente explosivo. La mayoría de objetos tienen su propio sonido y su rango de alcance. Damas y caballeros, el sonido más exasperante y generador de traumas en muchos niños. Charcos de agua que solo aparecen en estos niveles medievales tienen su propio sonido. Cuando saltas fuera de ellos, tienen un sonido interesante. Está bastante bien ambientado como se oyen las banderas flamear por aquí. Cuando nos alejamos, se dejan de oír. Los niveles bajo el agua tienen su propio sonido de ambiente, un sonido bastante grave ya que sirve para disimular la audición que tenemos bajo el agua, junto con la música que también tiene instrumentos y sonidos bajos. Las minas marinas tienen su propio sonido, incluso antes de aparecer en pantalla, lo cual nos alerta que debemos ir con cautela, ya que estas automáticamente se irán acercando a nosotros hasta donde les alcance la cadena. Su sonido es bastante molesto, pero cumple su función. La lava tiene su propio efecto de sonido, y junto a los detalles visuales que le agregaron como el color intenso y el vapor que sale, le dan ese toque perfecto para que despierte en ti todas las alarmas. En varias zonas podemos verla como obstáculos o partes del decorado, siempre con su rango de sonido que al mantener distancia ya no se oye. A diferencia de los charcos de los niveles medievales, aquí el agua es más fangosa y espesa en cuanto a su sonido. Incluso hay enemigos que se esconden debajo para atacar a Crash por sorpresa. Este es de otros casos curiosos. Estos niveles de Crash manejando una moto son de esos donde casi no hay sonidos caricaturescos, ya que por lo general los efectos de sonido de estos lugares son muy de escucharse de manera casi cotidiana. El sonido de un vehículo intentando adelantar a otro, incluso cuando Crash choca con las patrullas de las carreteras, el sonido y la animación es muy impactante, o cuando salta por una rampa y los neumáticos chillan contra el asfalto cuando caes al suelo. Me gusta mucho el ruido de este lugar, suena como si Crash tuviese zapatos de gala. Este efecto de sonido también es único, es como si mezclaran el sonido de un objeto raspándose, que a su vez otro que suena como algo espeso derramándose, para que suene como si Crash patinara sobre aceite. Este lanzallamas suena tan letal que hasta te quema el alma de solo oírlo. Estas plataformas siempre me dieron impresión por el sonido que emiten. Además, tampoco sé por qué emiten ese sonido o qué es lo que realmente lo provoca. En esta pista hay varios sonidos de ambiente distintos. De hecho, está sonando uno muy particular hasta donde señalo. Suena como un conducto o ventilador, no sé cómo explicarlo.
En esta parte de la pista se puede oír el agua fluyendo. En esta cañería de la izquierda suena como si pasara gas por aquí, y con las marcas de radiación pareciera que en cualquier momento va a estallar. Yo mejor me voy. Yo creía que las gotas eran parte de la canción, pero en realidad era un efecto del ambiente. También podemos ver cómo al derrapar el sonido cambia según el terreno. En estas partes, tipo pecera, también tienen un sonido bastante grave para ambientar como en los niveles submarinos de Crash Bandicoot 3. Y el aura, junto con el juego de luces y sombras del lugar, le da esa buena combinación que da como resultado algo mucho más inmersivo. Aquí podemos oír la lluvia cuando salimos de lugares cerrados como en casos anteriores. Pero volviendo a donde hay techo, podemos oír algo así como un viento muy pesado. ¿Lo oyen? Da algo de miedo. El sonido de lluvia suena diferente en otras pistas, como en este caso, ya que simula caer en tierra. En estas zonas de la pista hay reverberación. En el exterior, el derrape suena mucho más suave por estar el suelo empapado, a diferencia del terreno seco. Que aquí el derrape suena como en terrenos tipo asfalto, hasta que volvemos a salir a la lluvia. En este lugar es donde más se oye la reverberación. Todo efecto de sonido del juego suena con un eco y algo más de fuerza al pasar por aquí también. El derrapar tiene otro efecto completamente diferente en esta pista. Por si te preguntas, en Polar Pass no pasa, los derrapes se oyen como en asfalto, salvo en las partes de hielo. Un dato a tener en cuenta es que muchos de estos sonidos son de una biblioteca sonora facilitada por Universal Studios a sus productos entre caricaturas, juegos, películas, etc. Y otras que son de dominio público, pero la selección estuvo tan bien lograda que es lo que más le da mérito a los distintos juegos que vimos. Además de que todo funcionaba en una primera PlayStation que tenía limitaciones, que en algunos casos impedían que se plasmara lo que los desarrolladores del juego querían, que sin embargo quedaron bastante cerca, porque los resultados siempre fueron impecables. Los integrantes detrás de los efectos de sonido son Michael Golan, Ron Horwitz y Kevin Spears, cada uno con una notable trayectoria en distintos medios como ya había dicho antes. Algunos incluso retomaron sus papeles en Crash Bandicoot posterior a la trilogía, pero eso es tema para otra ocasión. Si les gustó el video, no olviden dejar su like y suscríbanse si aún no lo están para no perderse de más contenido de Crash, tanto como de otras sagas. Mis páginas y redes sociales donde subo dibujos y digo tonterías los encontrarán en la descripción. Y sin nada más que decir, yo soy Tiago Lucrash y me despido. Un saludo a todos. Chau chau.